Alora, cara amiga auditritz e car amic auditor de Ràdio Nissa Pantai, benvengut per lo compendi dau rescòntre Niça-Braga que comptava per la seisena jornada d'Europa Liga e qu'avèm comentat ancuei en niçard coma totjorn emé Cristòu. Bòna, Cristòu. Aí, bòna. Alora, ja cau dire que la nòstra vila fa 350 000 estatjants, alora que Braga ne fa que 200 000, e aquesta vila es dau nòrd, donc èst dau Brasiu, pas dau Brasiu, mas dau Portugal. Es ver que lo Brasiu li fa tot plen pensar, perque avèm tot plen audit la lenga portuguesa, perque li èra un presentator dau Portugal que parlèt aquí en l'estadi, e aquò faía pensar au nòstre comandant Dante, que eu parla pròpi ben portugués. Alora, lo Brasiu, ti pòdi dire que se un jorn Niça rescòntra una chorma dau Brasiu, serà dins l'encastre de la nòva competicion de la Copa dau Monde dei clubs campions. E i pòdi dire que Niça li serà pas encara, hein. Es pas deman que Niça serà, perque cau ganhar au manco la Liga dei Campions. Alora, esto sera, aviavam un novèu gardian, Maxime Dupé. Que ne'n penses d'aqueu gardian? Ben, escota, Maxime Dupé, l'ai trobat, èra bon, èra bon gardian, bon, coma portava ben lo sieu nom, s'es fach dupat un moment en premiera mièja temps, malurosament. En segonda mièja temps, soventi fes, a fach lo trajècte entre la gàbia e la gàbia advèrsa, perque quora Niça èra apressat, mas anam contar aquò mai en detalh, Dupé èra mai soventi fes a l'avant. Donc, es novèu gardian qu'avèm vist, e autra causa d'anotar es que la chorma de l'OGC Nice a presentat una configuracion de l'equipa diferenta d'aquela qu'aviavam costume de veire. Valent a dire que... L'entrainaire t'a audit? Eh ben, aparentament, m'a obedit, e perque lo còp passat, vi remembratz, avii fach la remarca a l'entrainaire que metia totjorn tres jugaires darrier e que cada còp la chorma de Niça si faía desbordar en defensa. E aquí, miracle, a mes quatre jugaires en defensa. E pòdi dire que a cambiat, perque e mai se Niça a perdut lo rescòntre, donc una nòva desfacha, mas s'es pus ben defenduda que lo rescòntre precedent. Denant si paia 3 a 0, 4 a 0, 5 a 1 contra Marsilha, e cada còp emé una defensa a tres. E aquí, an encaissat un gòl en premiera mièja temps, a la 28ena minuta, de Pau Victor de Braga. Mas, justament, Cho a mancat de marcar. Alora, perqué s'es arrestat aquí en la surfàcia de reparacion? Qué li es arribat? Alora, justament, de fach, soslèves una question interessanta, la question de la segonda mièja temps, perque per dreçar lo contèxt ai nòstres auditritz e auditors, cau dire que en premiera mièja temps, trobavi que la chorma de Niça èra transparenta, e èra dominada completament dins la possession de balon, dins li passas, capitava pas de faire de passas, èra inofensiva en premiera mièja temps, e encaissèt un gòl de Pau Victor en seguida d'una error de relança de Melvin Bard, que soventi fes acumula aquesta sason li errors. Esto sera èra capitani. E vequí, e èra capitani mai d'aquò. E donc, en premiera mièja temps, la chorma de Niça èra invisibla, e en segonda mièja temps a completament cambiat de visatge. Pura, coma lo faguèt arremarcar l'entrainaire de l'OGC Nice, i aurà pas de cambiament de jugaire a respècte de la premiera mièja temps. A pas cambiat o a fach de cambiaments pus tardi, mas la chorma de Niça s'es mostrat mai dificila, mai agressiva, mai combativa, mai eficaça dins la recuperacion de balon e mai s'es creada un molon d'ocasions davant la gàbia. A fach juec egal e mai a mes en dificultat la chorma de Braga. Pura, coma l'as fach remarcar, malurosament, Mohamed Ali Cho s'es creat manti ocasions, a augut mantu còup la bala d'egalizacion e a pas capitat, a pecat dins la finicion dau juec. Bah, ieu tròbi fin, podèm faire una capelada, perque lo gardian de Braga, Lukas Hornicek, francament, a fach de pròpi bèi arrèsts, hein. Ah, ouais. Avion un pròpi bon gardian, e mi pensi que, auguèsson augut un autre gardian, bessai qu'auriavan poscut au manco egalizar. Es ver, es ver, lo gardien, segur que cau pas levar lo merit de Hornicek, hein, lo gardien de l'SC Braga, a fach de paradas decisivi contra l'atac de Niça, e mai se Mohamed Ali Cho mancava de realisme a l'atac. La defensa de Niça m'a paregut mai serena emé quatre defensors darrier, m'an escotat, aparentament, emé quatre defensors, ma pur aquò li a pas impedit de cometre quauqui còups d'errors, notadament d'errors de relança, e qu'aurián poscut costar car, subretot en premiera mièja temps. Ma pur ai trobat qu'emé una defensa renforçada, la chorma èra mai serena e podiá tentar mai de cauas. E aüra es l'ora dau bilan. Avèm ren ganhat en Liga Euròpa. E fa vuech còups que perdèm. Ben segur, en Liga Euròpa, bon, per nautres es mòrt, hein, la Liga Euròpa, hein, es tot. Cresi que n'en cau acabar lo mai lèu possible e si concentrar sus lo campionat, perque aquesta sason, bon, es fotut, e seràn pas europèa, e tant totun meritan pas de l'èstre. Ma pur a Niça si deu batre per si sauvar e pi per esperar aver una novèla direccion, un novèl president, e pi una novèla equipa, e que serà un mercato mai ambiciós, mai de mejans, e bessai un juec melhor per la sason venenta. Cau preparar la sason venenta. Es aquò, si sauvar en Liga 1 e alestir la sason venenta. Ai remarcat que li son un molon de suportaires que son da regretar la partença de Jean-Pierre Rivère. Ouais, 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 bah, aquò, malurosament, sierve de ren de regretar, de faire, cau sostenir l'esquipa, e ieu regreti, per contra, lo boicòt de suportaires. Alora, bessai, pareisse que la nòstra ràdio seriá criticada dins de rets socials per de suportaires perque an decidit de faire la guèrra a la chorma. Es pas coma aquò que un vertadier suportaire sosten la sieu chorma. Que sigue en dificultat o que marcha, un suportaire es darrier la sieu chorma, son pas de footix. E ieu mi pensi que es justament dins lo marrit moment que aquí reconoissèm lo vertadier suportaire. E nautres, Ràdio Nissa Pantai, suportam lo Gym e serem totjorn aquí, finda dins lo marrit moment e lo bòn moment. Absoludament, seràn totjorn aquí, totjorn a suportar. Donc es ver que sto ser a Niça a encadenat una vuechena desfacha de seguida que, segon de jornalistas qu'avèm vist en zòna mescluna, cercavi lo mot, èra pas jamai arribat, fa de lòng qu'èra pas arribat a l'OGC Niça. Ma, maugrat tot, i a de moments, ben, i a de chormas que vivon en crisi. Aquò arriba a cada esquipa, a tota, e mai a mai gròssi esquipa d'Euròpa, de periòdes de crisi. Cau sobreviure en aquò, si cau batre, e pi, ben, cau faire, cau denembrar aquò. Espèri que l'an que ven, donc lo 2026, Niça va aver una mièja sason melhora que aquela qu'avèm viugut. E saludam Tiago Gouveia, que es vengut en zòna mesclun, e per ne'n parlar, perque lo còup passat, minga jugaire èra vengut, li èra solament lo president Boquet qu'èra vengut. Donc, Tiago n'a ben parlat, e lo saludam, e mi pensi que cau gardar l'espèr que, e pi ieu, lo mieu jugaire preferit, ma siáu pas objectiu, es Nguene, Nguene, ma bon, tròbi que sto ser s'es pas tròp ben mostrat ofensiu, lo Nguene. Oh, s'es ben defendut. Ieu èri ben surprés per Jansson, qu'a ben jugat. Ndombele s'es ben desbrolhat e tanben, e pi, subretot m'a ben plasut Gouveia, lo juec de Gouveia qu'a sauvat la chorma. Bard m'a deçauput, la fauta qu'a comés, voilà, l'error de relança qu'a provocat lo gòl. E Mendy a fach lo balès, ah ouais, a mancat de mandar una tèsta, hein? Ouais, ouais, ouais. Alors, es ver que lo juec èra agressiu e lu Niçards si son pilhats tot plen de cartons jaunes, hein, donc, sto ser. E finda, cresi lu doi entrainaires an agut un carton jaune, hein? Exacte, exacte. Donc, èra atendut. Vequí, donc, sus aquesto ponch, li rescòntres venents, donc, son dificiles per Niça, perque Niça va jugar aquesta dimenjada a Lens, Lens qu'es actualament a la promiera plaça dau campionat de França e que ten ben la sieu plaça. Donc, jugar a Lens serà una Premier de Liga 1. Premier de Liga 1. E donc, serà una operacion fòrça dificila. E lo rescòntre venent serà contra de Sant Estève. Sant Estève, lo 21 de decembre, vequí. En Copa de França. Copa de França. Vequí. E ben, gràcia de nos aver escotat, e pi au còup que ven. Ciao, viva! Baieta!